bakar. Langsung cobain aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, langsung jatuh guys. Satu bulan ya, satu bulan. Bumi bakar, amel, otak-otak. Porsi dapat 5 Pak, kasih 5. Dapat banyak. 2, 3 nya nanti saya.
digoreng. Bayar ya Pak, bentar ya. Oke guys, alhamdulillah sekarang makanannya sudah jadi. Hari ini aku nyobain iga bakar. Wah, ini lihat nih, gila banget iga bakarnya nih. Ini katanya iga bakar dinosaurus, gede banget. Terus di sini juga ada usus. Nah, ususnya dibakar guys. Mantap ya. Woi, langsung jatuh guys. Wah, ini lihat iga bakarnya, tulangnya. Singkirin dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cobain. Enak banget loh. Sumpah. Ini yang bagian lemaknya nih. Ini biasanya paling enak nih. Cobain. Nih, makan guys. Asli ini enak banget. Jadi tekstur daging dari iganya ini sama sekali nggak keras. Teksturnya lembut dan rasanya juga benar-benar mantap. Yang aku suka itu di sini. Ya kalau kalian lihat di sini, habis dibakar itu kayak di sininya tuh agak crispy gitu loh. Jadi digigit tuh kayak agak kriuk-kriuk. Dan itu enak banget. Kayak nasi guys. Nih iga. Bismillahirrahmanirrahim. Sambalnya kayaknya pedas banget ya. Sambal korek ya mas ya? Aduh hai. Mana aku ini orangnya cemen. Dikasih sambal korek. Cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sambalnya gurih, manis, ada terasa bawang putihnya. Tapi dia nggak terlalu strong. Jadi kalau kalian nggak terlalu suka bawang putih, ini masih oke banget. Cuman lucu, ini sambal koreknya agak manis ya. Biasanya sambal korek itu asin. Tapi pedas banget. Sumpah. Sate ususnya. Cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sate ususnya ini udah bersih banget sih bersihnya. Jadi kayak nggak ada bau-bau anyir, bau-bau amisnya gitu. Terus tuh dia sebelum dibakar dia ada proses kayak direbus-rebus gitu. Jadi terasa banget rasa rempah-rempahnya di sini. Aku suka ini, mantep. Sekarang aku lanjutin makan.
berapa sih gini? Dapat 5. Satu ekor. Oke. Guys, thank you sudah nonton video ini sampai habis. Kalau kalian suka, jangan lupa buat klik tombol like dan subscribe sekarang buat dukung aku menuju 10.000 subscriber. Itu aja dari aku, semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Seperti biasa, see you later, bye bye.